Ытыктабыллаах ыалдьыттар, Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна Zoom-площадка үлэ холбонук киирдэ. Бүгүн бу литературнай музейга Дьокуускай куорат Дьордьойун саалыгар тиийэн кэлэн олоробут. Бүгүн ыам ыйын 25 күнүгэр ровно 125 сыл анараа өттүгэр талааннаах олоҥхоһут, норуот ырыаһыта Николай Иванович Степанов-Ноорой күн сирин көрбүтэ. Илин Хаҥалас улууһугар Тураахтаах алааска ити Хара нэһилиэгэр киирсэр алааска күн сирин көрбүтэ Чыраах Уйбаан диэн дэгиттэр уус аҕалаах этэ уонна Суолаттан Мэлдьэхси Суолатыттан төрүттээх Тутагыр Мэхээлэттэн төрөөбүт Акулина диэн ийэлээх этэ. Кини ыал кыра оҕото буолан ити Ноорой диэн сирдэнии ыларыгар ол эмиэ ити аатыгар суолта биэрбитэ диэн этэллэр. Бу тэрээһиммитин оттон бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ мустубут дьоҥҥо миэхэ бу барҕа махтал, биһиги үөрүүбүтүн үллэстэ тиийэн кэлбиппитигэр биһиги аргыый наллаан биэриибит саҕалыыбыт. Онон кэлбит ыалдьыттар бары остуоллар тула түмсэн олоруом, бүгүн наһаа үчүгэйдик сахалыы истиҥник иһирэхтик. Манна бу уус-уран тыллаахтар түмсэр түһүлгэлэригэр тиийэн кэлэн олороммут сүрдээх үчүгэйдик кэпсэтиэхпит, санаа истиэхпит, ырыа-тойук истиэхпит, дьон санаатын билиэхпит диэн эрэнэбит. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Николай Иванович Степанов, Ноорой төрөппүт кыыһа Варвара Николаевна Степанова Куруччу, Ноорой сиэнэ Саха Республикатын культуратын туйгуна Мэҥэ улууһун Гаврил Колесов аатынан Олоҥхо дьиэтин фольклориһа, Саха сирин үтүөлээх оһуохай этээччитэ, олоҥхоҕо, оһуохайга, тойукка республика хас да төгүллээх Гран-при хаһаайката Аксинья Степанова, профессора филология билимин доктора, фольклорист учуонай, Саха Республикатын наукатын үтүөлээх Платон Ойуунускай аатынан государственнай премия лауреата Василий Васильевич Илларионов. Гуманитарнай чинчийии уонна аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар кыһалҕаларын чинчийэр институт фольклор уонна литература салаатын научнай үлэһитэ, Саха Республикатын научнай үлэһитэ, филология билимин кандидата Анна Николаевна Данилова. Ол биһиэхэ эмиэ манна кыттыһыахтара, Zoom онон билиһиннэрэн билиэхпит, олус бу. Ол курдук, оту биэриини мен иилээн саҕалаан ыытыаҕым Николай Иванович Степанов Ноорой сиэнэбин Ольга Степанова редакторабыт. Культура министрэ буолан үлэлээн олорбута, Хаҥалас саҥа театр диэн тэрийбитэ. Ол кини саамай кыра уола Егор Васильевич. Василий Константинович мааматта, Гоша бэйэтэ манна олорор, мааматта Василий Константинович эбээтэ Мария. Бу кэннэ холбоспут биһиги көрөөччүлэрбитигэр эмиэ хайаҕа кыттыһардаах буоллахпытына, хайдах кыттыһан баарбытын биллэрээбит. Оттон бу үөрүүлээх тэрээһини саҕаларыгар көрдөрүөҕүн Ноорой сиэниттэн Аксинья Степановаттан. Үстэ эрэ Аксинья бу эһээтин аатын дьиҥнээхтии республикаҕа улууһугар ааттатарыгар соҕотох сиэнэ диэн биһиги киэн туттабыт. Орто талааннаах ыччаттар элбэхтэр буолан баран, билигин биллэринэн, Ноорой сиэнэ иэтэхтэринэ бастакы уочарат кинини өйдүүллэр. Ноорой Ньукулай Догдоҥо нэһилиэгэр 1935 сыллаахха Ворошилов колхоһугар бэйэтэ уус киһи буоларын быһыытынан, оччолорго били техника сайдар кэмигэр уустарга наһаа наадыйаннар барыларын аналлаах испииһэккэ киллэрэннэр Ворошилов аатынан колхозка ууһунан ыыппыттар эбит. Хаартыскалары көрө олоруохпутун сөп, бары хаартыскаларын бэлэмнээбиппит. Итиннэ кини Догдоҥо нэһилиэгэр кэлиэҕиттэн, ону бэйэтэ уруккаттан айар талааннаах буолан, эрдэ оҕо сааһыттан олоҥхону сэргээн, сөбүлээн истэн, ыллаан туойан, 1918 сыллаахтан саҕалаан олоҥхолорун туруорар буолбут. Ол аата кини 21 сааһыттан. Онто кэпсииллэринэн, 21 сыллаахтан, 24 сыллаахтан хаптаҕай харыйалааҕар туруорар этэгин диэн ахталлар. Ол гынан баран Боотурдаахтан Орой архыыбыгар көстүүбүтүттэн бэйэтэ 1918 сыллаахха Бэйэт Бэргэн диэн олоҥхону пьесанан туруорбут эбит. Итиччэлэргэ кини өссө Догдоҥоҕо кэлэ илик эдэр киһи уһанан илдьэр уонна ити олоҥхотунан кэлиити туруорбат буолбут эбит. Тоҕо диэтэххинэ, абааһылаах баҕайы олоҥхо диэн ол олоҥхоҕо оонньообут дьоннор ыалдьыталаабыттарыттан, иҥнэбиттэриттэн олоҥхобун бырахпытым диэн суруйбут эбит. Онон ити саха бэрдэ Сабыйа баай Тойон диэн олоҥхотун, Оҕо Ньургун диэн олоҥхолору дьэ туруортаан киирэн барбыт. Мэҥэ Хаҥаласка кэлэн, Мэҥэ Хаҥаласка Олойдордоҥоҕо кэлэн 1936 сыллаахха кини олоҥхо драма куруһуогун тэрийэр, итиннэ киниэхэ көмөлөһөөччүнэн, биллэн турар, суругу-бичиги кыайар киһи быһыытынан Петр Платонович Захаров диэн ааҕар балаҕан сэбиэдиссэйэ күүс-көмө буолан кинилэр сүрдээх айымньылаахтык үлэлээбиттэр эбит. Аҕыс киһиттэн саҕалаан, онтон элбэтэн бу олоҥхону толорооччу буоланнар оруолга кыттаннар, Догдоҥо олохтоохторо элбэх олоҥхо спектаклы туруораннар, колхоз сыанатыттан саҕалаан кинилэр бу Дьокуускай куорат театрыгар тиийэ кинилэр бу олоҥхону таһаарбыттар эбит. Норуо ити курдук ааттанан-суолланан олоҥхоһут уонна туруорааччы быһыытынан биллэн, кини өссө тастан кэлбит музыкалеттар, композитордар болҕомтоломмуттар, кини туһунан перепискэ, бэчээккэ суруйалларын таһынан Москваттан кэлбит композитордар Штрейман уонна Кейка кини туһунан олоҥхотун оруолларын персонажтарын нуотаҕа түһэрэннэр опера буолан кинилэр олук уурбуттара. Онон олоҥхо опера тахсыытыгар Ноорой эмиэ айымньылаах кылааты киллэрбитэ диэн бары билэбит. Онтон үлэлэригэр бу Ноорой тыыннаах тыыннаах норуот сыккыһа бу саха олоҥхотугар сытар эбит диэбиттэр. Итинтэн эһиги бэйэҕит операҕытын оҥоруохтааххыт, тастан кэлиини үтүктүбэккэҕит диэн сүрдээх сүрдүк олоҥхоҕо болҕомто ууран барбыттар эбит профессиональнай дьоннор. Ноорой онон 39-тан 10 чулуу олоҥхоһуттар быстарыгар эмиэ бастакы съезкэ кыттан суруйааччылар союзтарыгар СССР суруйааччыларын союһугар чилиэн быһыытынан киирэр. Итинтэн саҕалаан кини тойуктара бастаан Кыымҥа, Чолбоҥҥо, Сордоҥ дьолго диэн тойугуттан саҕаланан утум ситим бэчээттэнэн тахсаллар уонна туһунан хас даҕаны кинигэ буоланнар бэчээттэнэннэр эмиэ тахсыбыттара. Бу холобура быыстапка тэриллэн турар. Бу бэйэбит биһиги дьиэ кэргэммит архыыбыттан диэххэ, библиотекабытыттан Ноорой биэс тахсыбыт кыра хомуурунньуктара барыта бааллар. Ону таһынан кини ырыалар тойуктара бу көрөргүт курдук араас кинигэлэргэ киирбит хомуурунньуктарга киирбиттэрэ уонна кини туһунан суруйбуттара. Ити чолбон таһаарыыларыгар сотору-сотору эмиэ тахсаллар. Хаһыаттар манна түбэлэн турар суохтар. Хаһыакка суруллубута элбэх. Ону таһынан элбэх докумуон кини туһунан архыыпка хараллан сытар өссө даҕаны эмиэ элбэх сыралаах үлэ онно эрэйиллэр. 1967 сыллаахха ыам ыйыгар норуот ырыаһыта, СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Николай Иванович Степанов-Ноорой 70 сааһын бэлиэтээбитэ. Саха сирин суруйааччыларын сойуустарыттан саха народнай поэта Кулайчыка Эллэй эҕэрдэлээбитэ. Суруйааччылар Куйаарыскай, Никифоров, Сосин, суруналыыстар Сидоров, Лукин, Васильев, республика кырдьаҕас комитета Прокопьев, кини кэргэнэ Линотиписта Прокопьева, Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа офицер Егоров ыалдьыттаабыттар диэн бу үбүлүөй туһунан сүрдээх үчүгэйдик Иннокентий Михайлович Сосин Эллэй остоолго үрдүгэр диэн ыстатыйатыгар суруйан турар. Онон арай суруйааччылары кытта ити хара маҥнайгыттан чилиэн буолуоҕуттан ыкса ситимнээхтик үлэлээбитэ. Быйыл биһиги бу национальнай аудиовизуальнай киинтэн саха суруйааччыларын хатан хаалбыт бу сэттис съезд 1968 сыллаахха киинэҕэ түһэриллибитин буллубут. Онно Ноорой илэ бэйэтин дьону көрөммүт наһаа үөрдүбүт. Ити экраҥҥа көрүөххүтүн сөп. Манна суруйааччылар бары бааллар, суруйааччыларгыт, аахпыт суруйааччыларгыт, итиннэ биһиги Ноорой сирэйин эмиэ көрөбүт, кини буламмыт наһаа үөрдүбүт. Холобур, инвалидный буолуохтаахтар, наһаа улахан хаартыска баар буолааччы, манна хап-хара таҥастаах суруйааччылар бары олороллор. Ол хаартыска бу манна тиийэн кэлэр. Кинилэр бары мустаннар, хаартыскаҕа түһэллэрэ, хатанар, онтон хаартыскаҕа түһэн хамнаабакка олорон баран бары туран тардаан баран хаалаллар. Онон ол хаартыска тиллибит тугабыт ноорой көстөр. Итиннэ суруйааччылар бөҕө бааллар, барыларын булан көрүөххүтүн сөп, наһаа үчүгэй видеоны буллум. Онтон тэрээһини да саҕалыырбытыгар биһиги тылы биэриэхпит этэ. Бу уораҕай хаһаайыттарыгар диэххэ, хаһаайыттар ааттарыттан биһиэхэ манна тылы этиэҕэ Ньургуйаана Викторовна Халгаева, бу литературнай музей научнай үлэһитэ, биһиги илии бэлэмнэммит бу быыстапканы тэрийдибит, бүгүҥҥү тэрээһини оҥордубут. Ньургуйаана Викторовна Маста. Үтүө күнүнэн бүгүн бу олоҥхоһут буойун суруйааччы 1939 сыллаахтан бу Ойуунускай тэрийбит суруйааччылар союзтарыгар киирбит биир туспа тыллаах-өстөөх талааннаах суруйааччы, буойун суруйааччы Ноорой Николай Степанов төрөөбүтэ 125 сылыгар аналлаах бу тэрээһин Биһи музейбытыгар буолбута олус үчүгэй. Бу олордон суруйааччылар союзтарын үлэтэ-хамнаһа олоҥхоттон, саха фольклоруттан саҕаланан сайдан барбыта диэн этиллэр. Уонна оннук даҕаны баран иһэр. Оттон мин бастаан манна үлэлии кэлэрбэр бу маннык сиэрийэлэр бөҕөтө бааллар этэ. Фольклор сылааһын курдук бу аллара этэ истэ. Ол гынан билигин барытын билбит аныгы үйэ техникатынан экранынан туттаран көрдөрөбүт. Онно буоллаҕына наһаа интэриэһинэй биир хаартыска баар этэ. Бастаан көрдөрөнө манна музей үлэһиттэн хаттан үлэлиирин хомойуох иһин биһиэх кэккэбитигэр суох. Раиса Терентьевна Аммосова этэр эттэ. Дьэ бу ноорой диэн олохтоһут биир киһи олоххоһута диэн өйдөтөн оннук өй киирэн хаалбата ол иһин экскурсиялардан дьэ бу туох өссө аҕа дойду улуу сэриитигэр сылдьыбыт олоҥхоһут диэки олорго диэн экскурсия ыытааччыбыт оннук диэн эбит буоллаҕа икки сыллаахха ыҥырыллан баран төрдүөнтэн таххыбыт быдан хастаах киһи баран аҕа дойдутун фашистартан көмүскээн хорсуннук киирсибитэ уонна ол биир буойун суруйааччыларын стендэтин оҥоро сырыттахпыт эмиэ интэриэһинэй баҕайы ити народнай суруйааччы Сэмэн Тумат кинигэтигэр Уоттаах сэрии тылынан диэн кинигэтигэр онно баар, онно улаан Калининскай сэриигэ сылдьыбыт фроҥҥа хаамай кырыктаах эргэ сэриигэ. Уонна былаана ол сэриигэ баран иһэн бу Ноорой күһүөрү борохуотунан баран иһэн баара тыан айылҕатын саха иһиттэн тэлэһийэн ханнык ыраатын дойдуга баран иһэн сэриигэ ханнара баран иһэн ону дьэ ыллаан-туойан онно баран иһэр эдэркээн уолаттары сааратан олоҥхолоон ыллаан-туойан тиийбит эбит оннук уруккубут этэ уонна сэриилэһэр армиятыгар тиийэн да баран эмиэ командующайтан генералтан көрдөһөн эмиэ хаста даҕаны ыллаабыт. Ол ыллаабытыгар киниэхэ махтал сурук биэрбиттэр эбит. Ол туһунан эмиэ ахталлар ити Тумат кинигэтигэр. Инньэ гынан бу олоҥхоһут сүрдээх кини хорсуннук олоҥхо хорсуннук сэриигэ кыттыбыта уонна бу дойдутун Олоҥхонон дойдутун туһунан уруйдаан-айхаллаан, абааһыттан син биир абааһыны кыайар орто дойду олоҕо үчүгэйдик олоруо диэн уонна бэйэтэ кырдьык илиитигэр саа-саадах тутан киирсэн бу маннык кини икки төгүл орто дойдуга дьоруойдуу быһыыны көрдөрбүт диэхпитин сөп. Иннигэн туран оттон бу уонна биһиги түгэн этиэхпин бара бу биһиги музейбыт планын хеттуон сыллаах койдаҕа киирэн баран үлэтин хамнаһын биир түгэнэ төрдө буолар эбитэ диэн ити биһиэхэ кэпсииллэр кэпсээн курдук хаалан хаалта бу олоҥхону туруору сыһардаахха бу манна сүрдээх үчүгэй улахан баҕайы түһүлгэлэр аан бастаан бу манна музейга буолбуттар эбит. Олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн наһаа үчүгэй оҕолорго аналлаах республика оҕолорун барыларын ыҥыран манна күрэхтэһии курдук конкурс курдук ыллааһын туойааһын бөҕө буолбут уонна ити олоххо шедевр буолар кэмигэр эмиэ сүрдээх улахан конференциялар буолбуттар онно пааскалар суруйуулар онно Дарья Томская чайка диэн онтон датын сити улахан Аһахаттаайар диэн дьоло кэлэннэр манна ыллаан, туойан, киһи бөҕө мустан, үөрэн-көтөн аҕай барбыттар эбит. Ол туһунан эмиэ бу музей биир эмиэ кэрэхсээбэт, кэпсээн буолан музейдыгар хаалан хаалбыттар. Ити курдук бүгүҥҥү киэһэбит Нооройдон аллаах сүрдээх үчүгэйдик ааста. Онтон бу музей директора Николай Лугинов Халарбит интервью истиэҕин биричиинэтигэр ол киһи тэрээһиҥҥэ кыттыбата кини интервьютун холбоон хаалыста. 1897 сыллаахха төрөөбүтэ. Кини бу кэм ыпсыытыгар төрөөбүт. Бу дьиҥнээх бүтэһик олоҥхоһуттартан биирдэстэрэ буолар. Кини 1938 сыллаахха ити Ойуунускай инициативатынан олоҥхоһуттар суруйааччы союһун чилиэнинэн ылыллыбыттарыгар ол кэккэҕэ киирэн кини 38 сыллаахха суруйааччы союһун чилиэнэ буолан буолбута. Онтон кини 42 сыллаах сааһырбыт киһи 45 сааһыгар 45 сааһын туолан баран ити бастакы хомуурдастартан биирдэстэригэр кини армияҕа ыҥырыллан барар. Ол ыҥырыллан баран кини Свердловскай диэки пулеметчиктар курстарыгар үөрэнэн пулеметчик буолар уонна Калининскай фроҥҥа тиийэн дьэ уоттаах сэриигэ сылдьан пулеметчик быһыытынан бу за отвагу мэдээллээх болох сэдэх сэрии хаҕаланыытыгар сэдэхтик бэриллэр бу улахан мэдээллээх араанньы буолан 43 сыллаахха кини манна төннөн кэлэр. Кини буоллаҕына дьэ сэрии иннигэр 38 сыллаахтан кини олоҥхону туруорбут Мэҥэҕэ кулууптарга уонна онтугатынан бу Дьокуускайга киирэн эмиэ гастроллуу иһиллибит иҥин дьэ ити сүрдээх деятельнай киһи эбит. Онтон Дьэ түөрдүн сылаахха сэрииттэн кэлэн баран дьэ төһөлөөх ахтан бугуһуйан кэлбитэ буола дьоннорун ахтан олоҥхотун ахтан уонна дьэ саха төрдө Сабыйа баай диэн олоҥхотун туруорар. 44 сыллаахха. Бу 44 сыллаахха аан бастаан өр сылларга бобулла сылдьан баран ыһыах көҥүллэнэр. Онтон 45 сыллаахха буоллаҕына кыайыы ыһыаҕа буолар. Бу норуот бүтүн бүттүүнэ өрө күүрбүт кэмигэр дьэ кини ол кэмҥэ бу олоҥхото театральнай биэрсийэннэн дьэ турар. Бу наһаа кэрэхсэбиллээх ама, ама да аастара диэбит иһин. Онон дьэ Ноорой дьикти киһи уонна олоҕун көрдөххө бары өттүгэр үрдээх ситиһиилээх дьоллоох олоҕу олорон барбыт киһи уонна биһи культурабытыгар улахан суолу хаал суолу-ииһи хаалларан барбыт киһи буолар. Онон бу биһиги Нооройу өрүү ахтабыт уонна кини аата бу олоҥхону тириэлиигэ, олоҥхону илдьэ хааларбытыгар бу сүрдээх улахан суолталаах. Литературнай музей директорын интервьюнуйдугун. Оттон Николай, Нора Николай бэйэтэ аты ахтыыларыттан биллэрин курдук биир дойдулаахтарыттан колхозка Портнягин Бөтүрүскэ Наһаарап диэн дьонтон үөрэммитин диэбит. Уонна өссө бу Аммаҕа биллэр Ыгылаппын диэн олоҥхоһуту эмиэ сүрдээҕин истэн сэргээбит. Киниттэн эмиэ элбэҕи сүмэн ылбыт буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ кини уус буоларын быһыытынан эдэр сааһыгар араас нэһилиэктэринэн сылдьан уһанар идэлээх эбит. Боростуой ол тимир маһы эрэ буолбакка, көмүһү уһанар уустар буоланнар элбэх үлэҕэ ыланнар нэһилиэктэринэн таһыдьаннар эмиэ итинник уһаналлар эбит аҕатта. Оттон улаатан кэнники Бурнашов тоҥ суорун Абрамов гына Киргизскэй Бэдьээлэ, Екатерина Иванова курдук улахан олоҥхоһуттары кытта алтыһан, Нооройуну билсиһэн бииргэ сылдьыбыта, олоҥхону уопсай толорууга эмиэ кыттыбыттара. Миигин олоҥхоһут ырыһыт буоларга Бөтүрүскэ оҕонньор барахсан уһуйбута диэн бэйэтин ахтыытыгар суруллар. Ноорой тоҕус олоҥхолооҕо диэн докумуоҥҥа тиһиллэн сылдьар. Аан дойду аармата буолбут улуу дойду дуолана буолан үөскээбит Алаатыйар Ала Туйгун бухатыыр, күннүк усталаах көс туоралаах күлүмү мыҥанаттаах күн эрили, бэс бырааны үрдүнэн көстөр бэти истиэраттаах бэйэт бэргэн, буурҕа хара аттаах Улдьаа Боотур, түҥнэри холорук, Айталы Куо, Олунча Бөҕө, Оҕо Улуу Ньургун уонна саха төрдө Сабыйа Баай Айыы Салаҕай эмээхсин икки диэн олоҥхолордоох эбит. Ону таһынан Таатта диэбиппит ити пьеса оҥортооннор олоҥхолорун туруорбуттара. 95 сыллаахха Норойу кытта ыкса өр сылларга үлэлэспит үс олоҥхону устан суруйбут Петр Никифорович Дмитриев Тутук диэн учуонай фольклорист олохтоохпут. Кини күн эрили олоҥхотун бэчээттээн таһаарбыта. Уонна ол кэмтэн ототтон тохтообут курдук биир да олоҥхото бэчээккэ бэлэмнэммэтэҕэ, тахсыбатаҕа. Дмитриев оттон оҕо ньургун олоҥхотун бэчээккэ бэлэмнээн сытыарабын диэн икки күн сэһэттэн ыллаахха интервьютугар этэн турардаах. Ол гынан баран хомойуох иһин кини билигин суох, уонна ити олоҥхо дьылҕатын билигин билбэппит. Оттон быйыл 125 сылыгар диэн анаан-минээн итиннэ ылсан үлэлээтэ профессор, фольклорист, Россия таһымыгар биллэр фольклорист Василий Васильевич Илларионов, онон дьэ бу балааска билиннэ, онон ылбыт салгыы Быйыл ити курдук буолла улахан билбит хайаан даҕаны үөрэтиллиэхтээх диэн президент туһанар 125 100 сылдан быһыытынан Айымньылаатыр алдын уонна оонньуу туруоруохтаахтар. Ону Дьокуускай олохтоохторо олус сэргээбиттэр, кэрэхсээбиттэр, дьэ олоҥхоннор утатар дьоннор Туоннооруй олоҥхотун дьэ анаан истэн баран көрдөһүү барытын тэрийбиттэр. Өссө икки күн эһиги оонньоон көрдөрүҥ диэн. Инньэ гынан буоллаҕына, күөх көмүс сада Саха театрыгар Туоннооруй айымньыларын туруорбуттара ол улахан ситиһии. 9 тыһыынчаттан тахса киһи көрөөччү көрбүт диэн бэлиэтииллэр. Уонна итиннэ буоллаҕына ити киһи олоххотун оннунан сахатыттаммыт докторат диэн киһи баар. Николай Докторов диэн. Көрдөхпүнэ кини араадьыйа үлэлээбит уонна кини олоҥхотун араадьыйаҕа таһаарбыт кэллэ. Ону үс буолан туруорбут Элбэх олоҥхо диэбиттэр, оттон 15 мүнүүтэ иһигэр үс киһи толорбут. Дарья Захарова диэн баар эбит. Буолуо. Уонна ким баар? Петр Прокопьевич Захаров. Захаров баар эбит. Уонна биир Захаров диэн үс киһи аата онно уонна икки мүнүүтэ, үс мүнүүтэ, 5 мүнүүтэ толороллор диэн оччолорго барыта билиҥҥи курдук көҥүл буолбатах, барытын дьээсэ дуурай барытын ааһыахтаахтар, онно туох да этиэхтээхтэр барыта компьютер баран чуолкайдаан көрдүк. Ол кини олоҥхону араадьыйаҕа таһааран бу үс киһи оҥоруутун уонна эмиэ тэрийбит эмиэ холобур буолар диэн. Ол онтон ыла олоҥхоһуттары араадьыйа студия ыҥыран олоҥхоһуттар буолбуттар. Онно диэри элбэх уу даҕаны онно толорбуттар, атын олоҥхоһуттар толорбуттар, сытаардыра онно баар. Онно биир бастакынан Ноорой олоҥхотун туруорбуттар. Дьэ, наһаа улахан буолла. Аны ити олоҥхо быһыытынан. Ону истэ Аҕа дойду сылларыгар кини эмиэ дьэ талаана эмиэ тылбастын быһыытынан диэххэ наада. Иһэриигэ баран иһээттибитэ улахан кыахтаах. Дьэ, Павловаҕа кэмҥэ олоҥхолоо ыллаа да ыллаа буолар. Ол туһунан буоллаҕына мин сылаахха оонньуу тахсан көрсөн турдум. Онно миэхэ маннык ыспаахта көрдөрбүтэ. Эрдинэ диэн чурапчы киһитэ Эрдинэ Чурапчы киһитэ Ол күн комсор эбит, ол комсор булааны тэрийэр эбит, маастары dedi. Дьонно дооройу ылан дьэн олохтоло, эн ыллаа той диэн. Дьэ оҕонньор ус-кукка тылы Дьокуускайтан олоҥхолоон ыллаа той туһунан справканы ыыталаар. Ол эйиэхэ туттуаарыбы дииллэр дииллэр оҕонньор илдьэн кэлбитин. Онтон айан устаата Бэстээххэ поясалаах диэттэригэр суруйааччылар ойуустарын председатель Хаурдиашки Степан Степан Ефремов таххайдыыта ол таххайдан бу хал миэхэ кэпсээбэ диэн бу аҕабыт киһитигэр сылдьан күндүлү буола антон ол сынньалаҥ кэмигэр дьоннор дьон ханаалы түһэбит даҕаны баран көрдөспүт Дүньяхтан полковниктан олохтоон итиннэри эттэхтэр эбит. Онно көҥүллээбит. Онно буоллаҕына олохтоохтугар ол баар дьоннор хаха буолун, нуучча буолун, буолун бары истибиттэр уонна эппиттэр бу хаха олоҥхотун духовно туох наһаа үчүгэйдик киһиэхэ буоллахтыгар диэбиттэр биһиги санаабыт көтөҕүлүннэ биһиги Инньэ гынан киирэн кыайбыттар диэн, онон кини кытары элбэх, ол эһэлээһиттэн кини улаханнык бултаһаллар, итинэн олох аҥар илиитэ буох кэлбитэ. Барбах туттар быһаата. Сем быраата Баһылай Константинович наһаа үчүгэй ахтыыны торбоһун баарда хоруйбута бар. Уонна ити түөрт сылтан буоллаҕына партия обкома Андрей Иванович Захаров ким баар этэ. Олор туорааннарынан олоҥхо ыһыахтарын тэрийэн былааннаабыттар. Ити түөрт сылтан дьэ онно бу Ноорой бэйэтин олоҥхотун эмиэ урут толорон курдук ыһыахха холкуос ыһыаҕар хонууга аттаах, оҕустаах, ыарҕалаах, иннээх, карасайкалаах киирэн олоҥхолообуттарын туһунан исполнение олоҥхо диэн Иннокентий Васильевич Ухов анал ыстатыйалаах. Ол ыстатыйатыгар Ноорой хайдах олоҥхолообутун, кини ансаамбыла хайдах олоҥхолообутун эмиэ баар. Аны ити туох да итиннэ ураты үтүөлээх өҥөлөөх диэн. Оттон буоллаҕына сэрии кэнниттэн кини Ыармантай спорту дьарыктанар. Буоллаҕына дьэ кыайыы-хотуу буолар, үөрүү-көтүү буолар. Дьэ ол туһунан кини бэрт элбэх уһуруйар быһыйыы кэнниттэн биэс ытыс саҕа да буоллар кинилэри таһаарбыт уонна кини уһуйааччыларын кытта олус алтыһар эбит. ДК-ҕа чугастыы, устуу даҕаны, сир астыы даҕаны улахан уһуйааччылар муусука Маммат Илья, Куйуур Астыына, бырааттыы Дойдунаттар, Олохто кэпсэппэтэҕэ. Баҕай буоллаҕына, оччааҕы баҕарча туох да үтүө майгылаах киһи өлбүтэ. Уонна оҕолоро кырамаайар этэ, кыра кыраатын Варвара кэргэн тахсан сылдьар кыра хайдах тур, оҕолоро кыралар туора баар, кэргэннэммит, кэргэннэммит, Аҕыс оҕом Кини эрэ 50 сыллаахха Төрүүлээх хайдахтаах курдук бу тыыннааҕын сытан дьүһүйэн таҥнан симэнэн киирэн оонньууллар. Ноорой ноорой үһүс норуот ырыатын тойуксутун быһыытынан биэрэбит. Жанр өттүнэн ылар буоллахха кини өттүттэн үлэлээммин көрдүм. Чабырҕахтаах даҕаны, үгэлээх даҕаны, оһуохайдаах даҕаны, тойуктаах даҕаны, поэмалардаах, улахан номохтордоох, номохторун биир үксүн оттон биир дойдулааҕар Манчаарыга анаабыт эбит, Манчаары туһунан номохторо Манчаары норуот номоҕор диэн уонна Сказы о Манчаары диэн Шапошникова тыллааныгар. Кинигэлэргэ кииртэлээн сылдьаллар, ону тэҥэ Чолбон, Хотугу сулус сурунаалларга тахсыталаабыттар. Уонна дьахтар тематыгар элбэхтик үлэлээбит ити билигин Кырнаастыыр диэн эттэ Василий Васильевич. Ити курдук дьахтар бырааба суох революция иннинээҕи саха дьахтарын ыарахан олоҕун көрдөрөр номохтордоох эбит. Ол номохтор эмиэ архыыптан буолан ааҕыахха сөп. Оттон Ноорой тойуктарын, Ноорой курдук ким туойарын диэтэххинэ, кини куолаһыгар майгынныыр тойук оруо гына кини биир дойдулааҕа үйэтин тухары Дордоҥоҕо механизаторынан үлэлээбит, Нооройу аҕа табаарыс оҥостон киниттэн элбэх ырыаны-тойугу истибит Аркадий Михайлович Бахаров диэн 2000 сыллар кэннилэриттэн бу олоҥхо толорор буолан хаалбыта. Хаалбытым диэн этэр бэйэтэ. Онтон буоллаҕына бэйэтин ысталаана уһуктан кэлбит. Кини бу туойарын Василий Васильевич наар ровно Ноорой туойа олорорун курдук, ону Лоппуок сүөдэр куус. Сөп кылгастык быһатардан иһиттибит. Оттон билигин биһиэхэ сыыйа тардыы ырыалаах тойуктаах диэн кэллилэр Татьяна Андросова, Гаврил Чириков, өбүгэлэрбит торкооно, преподаватель Артур Ньургустанович Семенов кылааһа. Махтал. Махтал быстыылар. Манна илэҕэс тыл этиэҕэ Василий Павел Иванович Дьаркыста диэни барытыгар буолуохтаахтык киһи убайа кэлэн олорор. Эн тыл этэҕин да? Северный федеральный университет Дьокуускай государственный университет студеннара конкурска баран кыттан сүрүн ситиһиилээх туристаах миэстэлэрин кэллилэр. Ол онон ол оҕолору мин племяннигым ол кэргистэ буолан Билим университекка преподаватель үлэлиир Васильев Иван Юрьевич салайан иһэр. Ол хаартысканы интернеккэ таһаардым. Уонна быйыл олоххо ыһаҕа буолан үөһээ Бүлүүгэ биһиги онон бу кинини Василий Васильевичтыын Бүлүү үөрэҕэ улааппыппыт. Онон олоҥхону кыра тахсыытыттан истибиппит, олоҥхоҕу олоҥхону истэн улааппыппыт диэххэ сөп. Онон эһэҕэ барыгытыгар бу үөрүүлээх улуу олоҥхоһуппут Амма Кырыктаах, Амматтан Кырыктаах улуу олоҥхоһуппут юбилейыгар анаан бу тэриллэр бу тугу мероприятиенан Зумунан киинини талыынан туһаныы арбыйдыбын. Бу бу манна зумунан көрөбүн. Урут элбэх киһи иитиллибэтэх гынан баран, үчүгэйэ диэн бу передачам ютубка таһаарыллар. Ютубка таһаарыллар. Ол иһин сразу бу иһин бу передачам туохтан Саха сирин, саха норуотун архивыгар тиийэр, кини архивка тиийэр. Үөһээ Бүлүүттэн олоҥхоһуттар Бу Нөҕүрэй курдук улаханнык аатырбыт, туохха киирбит, Уус-Алдан института киирбит олоҥхоһут суох диэххэ Арай быйыл ким олоҥхотунан билиҥҥи Ил Дарханынан Николай Василий Сергеевич аҕата кини оттон туһунан Ростиславтан аҕата Билинэн төрөөбүтүнэн эһэтэ. Аҕата буолтаран киниэхэ эһэтэ кинини приемнай оҥорторбут. Эһи аҕата диэтэ. Кини сиэйэ тахпытына олоҥхо оһуохайы үһэр буол руката николаевна сорох сирдэргэ оһуохайы боболлор этэ оттон кытта хаахтаһан хаалбыт. Ол буолан сутаарга даҕаны үһэр күнү ньурбаҕа даҕаны оһуохайы хаһан даҕаны тохтоттор этэ. Долгутаах ол дьахтарбын норуот айаҕын иһин саппаппын. Оттон быйыл үөһээ Бүлүүгэ буолар оһуохай олоҥхо ыһыаҕар, олоҥхо ыһыаҕар ол как раз ким Ил Дархаммыт аҕатын олоҥхотун туруораллар уонна онно анаан музей аһыллар буолуо. Онон этиэхпин баҕарабын бу саха Бу кыра оҕолортон ол элбэх хамнастарбыт бары олоҥхоҕо ис суолларын биэрбит дьоммут. Онон уһуну элбэх эппэккэ, этиэхпин баҕарабыт олоҥхо саха тылын уһун үөрэҕэ суох, суруга бичигэ суох соҕус телевидениены, кинигэни, киинэни барытын солбуйар искусство көрүҥэ. Олоҥхоттон атыны киһи дьон аймах тугу билбэт көрүҥэ. Олоҥхо универсальнай, ол иһин олоҥхоҕо сахалар өйдөрө-санаалара, интеллект философиялара барыта олорон тиийэр. Уонна этиэхпин баҕарабын, Дьаргыстай Василий Васильевичтыын почти биир сыллаахпыт. Биир доҕордуулар, бииргэ үлэлээбиттэрэ коллегалар. Уонна Дьокуускай 1992 сыллаахха Алдан университекка аан маҥнайгынан саха кафедратын астаран, онно 2 сыл үлэлээн, билиҥҥэ дылы үлэлии турар Алдан университетыгар саха тылын үөрэтэр кафедраны астаран Онон сибээстээн быйыл бу сыл Сэтинньи Улус Күнүн университекка конференция аһыллар. Үһүс төгүлүн ыытыллар Дьокуускайга анаммыт тюркологическай конференция аан дойду үрдүнэн таһымнаах. Ол онно ол алтайдар, туураттар, казахтар, туркменнар бары кустуохтаахтар уонна эһигини ыҥырабыт уонна активнайдык кыттаргытыгар баҕарабыт. Дьокуускай ол университета ангыраал сылдан Эр соҕотохтон кылгас соҕус олоҥхону тылбаастаан, кинигэ оҥорон таһаартаран туран, ол кинигэ бу литературнай музей музейга баар баар буолан, онтон туохтан Пушкина университета онно баар. Уонна быйыл биһиги заявление Бихаров заявление суруйаммыт Юрий Иванович Васильев Дьаргыстай биэҕиттэн тахса кинигэтин электроннай вариаҥҥа киллэрэн аһаҕас эргимтэҕэ таһаартарбыт. Онон эһиги Пушкин аатынан Республиканскай национальнай библиотека саайтыгар киирэн баран электроннай каталогка Дьаргыстай суруйбут бары кинигэлэрин босхо ааҕыаххытын сөп. Туттарыаххытын сөп, ааҕыаххытын сөп, бэчээттиэххитин сөп. Онно чахчы баарынан биир айыы сибэкки баар, ол электроннай туохха сертификат киллэрэргэ издательство аахтар аймахтарын көрдөрүүтэ баар буолар. Ону кини сорох кинигэлэр туохха тахсыбыттарын бичиктэн билиҥҥи айар издательство. Ол онно холобур кини киинэ таһааттарбыта эмиэ бастакы суруйааччылартан биирдэстэрин Уваровскай Кимтаов сүүрбэһэ биэс суруйбут ахтыыларын ону үс тылынан немецтии, нууччалыы, сахалыы тылбаастартан таһааттарбыта ол кинигэ Франкфурт на диэн аан дойдуга международный аан дойдуга аан дойду ыытыллар кинигэ ярмаркатын кыһыл көмүс мэтээли ыланна. Ол кинигэ ол биһикки тахсыбыт. Ол электроннай туохха кинилэр кыахпыт суох, ол этапа айар коммерческай тэрилтэ буолан автор национальный диэн. Ол бар коммерческай туруктаах буолан электроннай туохха кинилэри көҥүллээбит. Көҥүллээбит. Онон сэлэппиэккэ баарынан кинигэни таһаарбытын аҕыйах тиражтаах кинигэ таһаартаран баран Маарга аҕыйах тиражтаах ол туохха бырайыакпын электроннай почтаҕа. Оччоҕо мин кинигэ тарҕанар. Онтон ити айар ону тэһэрдиибин. Ону эһи кинигэни таһаартараргытыгар кэлэр буолун бу таһаартарар типография, издательство ону көҥүллүүр көҥүллээбит. Эйэҕэ барыйытар бу маннык мааны күнүнэн, бу араадьылаах сымысхах күнүнэн уонна олоҥхону оҕолортон маннык тыыннаах программа сэргэтинэн ардыйбыт. Оройуонна үстүн быһыытынан билэбит элбэх ыһыаҕы аспыт киһи быһыытынан бэйэтин дойдутугар, улуус таһыахтарыгар уонна да биллэн хаалбытынан быйыл бу саха көрдөрөр компания сүрдээх үчүгэй биэриини таһаарда. Космонавт Валерий Буковскай Саха сиригэр көрсүү туһунан биэриигэ көрбүккүт буолуо. Мэҥэ Хаҥалас Хаптаҕайыгар 1965 сыллаахха тахсыбытыгар бу космонавы, бу ноорой сиэри-туому тэрийэн кини алгыстаан ити сиэр-туом оҥоһуллубут эбит. Онон билигин биир Герой Советского Союза, летчик-космонавт Валерий Быковский приземлился в Алмазном крае. Просим не путать эту скромную информацию с сенсационным сообщением ТАСС от 14 июня 1963 года. Просто в далекий якутский город Мирный совершил обычный земной полет друг алмазодобытчиков и строителей Вилюйской ГЭС. Как видите, Валерий был не только объектом съемки, но и сам снимал. Не мог не снимать. Бүгүн оттон эттибит, Ноорой 45 сааһыгар сэриигэ барбыта. Онтон сэрииттэн кэлэн баран, өссө сылдьа түһэн баран, биир сааһыгар бииргэ ойох ылбыта. 35-тээх кыыһы кыыһы болода түннүк баба хаалбыт дьахтары ойох ыллаҕа дии. Ол ылан киниттэн оҕолонон, онтон билигин кини хаан тарҕатан, удьуор утумун салҕаан биһиги оҕолоро, сиэннэрэ буолуп олоробут. Онон кыыһы дойдутугар диэн тылла Варвара Николаевна Степанова-Курчо аҕа туһунан, дьиэ кэргэнин туһунан кэпсиэххин сөп. Хайдах ол сааһын иһин баран төрөөтөҕө кини төрөөбүт оҕолорбуттар кинилэр олохторун туһунан туох уратылааҕын кэпсээри. Мин аҕам туһунан ханыах ханыыр буоллахпына хаамай ханыырым диэн кини аҕа быһыытынан сырдык, сылаас, олох хаһан күлэ-үөрэ сылдьар уонна кыра эрдэхпиттэн миигин олох аһыннарар этэ. Оҕус соҕотох киһи Мин аҕам сэрииттэн кэлэн баран 1944 сыллаахха сэрииттэн кэлэн баран мин ийэбин Леонтьева Дария Николаевна кэргэн ылан, эмиэ Огдообо хаалбыт сэрииттэн сэриигэ кэргэнэ өлбүт, уонна Огдообо хаалбыт чүөчэлэрин кэргэн ылан, кинилэр түүнүн ийэм аҕабыттан күлбэт суоҕун төрөппүт. Эттэ. Ол төрүтэн уонна сэрии кэмигэр сэрии сылларын кэнниттэн наһаа ыарахан олох буолан бу биир ыйга иккилии оҕону көмөлөр эбит. Эттэхаама ыйга кыһыл оҕону, иккилии игирэ оҕолору биир иҥэн көрбүттэр. Ол курдук кэнники биһиги алта оҕо хаалбыппыт. Тыыннаах улааппыппыт. Ону аҕам Миигин буоллаҕына ол үһүс, төрдүс кэргэниттэн оҕоломмут кыыһа аҕыс сааһыгар уон ыарыыта өлөн хаалбыт. Ол ону олох хойутаабытын миэхэ кэпсиир этэҕин ол кыыс туһунан. Били бастакы оҕолор буоллаҕа дии. Онно ол кини аҕатын сиэрин билбэтинэҕэ тоҕус соҕотох кыыһа эбит. Кэргэнэ өлбүт, ол кыыһы бэйэтэ иитэн илдьэ сырыттаҕына кыыһа аҕыс саастааҕар өлөөхтөөбүт. Ыарахан өлбүттэр. Ол иһин миигин Соҕотох кыыс этэ мин киниэхэ кэнники хаалан бараммын, ол иһин миигин олохтууллара этэ. Уонна оттон мин этиэхпин баҕарабын ити Василий Васильевич эппитигэр барытын олохпутун барытын кэпсээбитим Василий Васильевич, онон туохтааммын этиэхпин баҕарабын. Мин кырдьык суруйааччылар союзтан аҕам чилиэнэ буоларын быһыытынан кыра эрдэхпиттэн суруйааччылары көрөн улааппытым. Наһаа үчүгэй эйгэҕэ киирбитим. Ити Кулаачыков Эллэй дьиэтигэр киирэн оонньоон, Серафима диэн нуучча кэргэннээх этэ. Элбэх баҕайы түөрт биэс оҕолордоох эбит. Ол курдук күндү күндү куоластыыра, Моисей Ефима, Амма Чилия уонна Семен Даниловтар Элбэх баҕайы суруйааччылар күһүн саас кэннэ биһиэхэ кустаан, сынньанан, уонна билигин санаатахпына мин аҕам кырдьаҕас баҕайы буоларын быһыытынан кинилэр миэхэ поддержкалааннар көрөн туохтан бырааһынньыктаан киһи бөҕөтө аҕалан оҕонньорун эрдэстэн бараллар эбит. Ону мин аҕам дьэ улахан улахан олох бырааһынньык курдук тэрийэргэ ийэргэ кэргэнигэр улахан улахан остуол уонна дьэ онон олорон эрэннэр Просто билигин санаатахпына хоһоон бөҕөтө ааҕыллар этэ. Ол саҕана мин кыра буоллаҕым это алта-сэттэ саастаахпын. Онно ол Иван Гоголев диэн хаҥа эдэр баҕайы суруйааччылар дьэ аҕабын кытта кэлэннэр эмиэ алтыһаллар эбит. Эдэрбин диэбиттэрин холбонон баран ону мин аҕам ити бу Василий Васильевич эппитин курдук эдэр баҕайы оҕолору кытта эдэр курдук, кырдьаҕастары кытта кырдьаҕас курдук олох просто аһаҕас үчүгэй үчүгэй майгылаах үлэ-үөрэх илдьэн этэ. Оннуттан куоракка олорор ол сиэн быраата, конечно, аҕабын эйиэхэ поддержкалыы это Василий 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 Константинович Степанов. Вот. Ол курдук кини өссө мин билэрбинэн уус этэ. Ити уус аҕата уус төрүттээҕин. Ону кини Тимири уһанарын таһынан өссө кини ол төрүтү уһаанар эбит. Онно буоллаҕына биир олорбут диэн бүт партия аны көрдүүр иннинэн оһоххо, босхой оһоххо, ону күттээн өр-өр күттээн олох тохтообоккун биэс-алта чааһы күттүүннэ. Онно биһиги уочаратынан кэлэммит ол бырааттарбынаан, убайдарбынаан кэлэммит көрдүүр этибит. Оҕон ол көмүһү били уһаабытын тахсан, бастаан дьиҥнээх көмүс кэттигин хомнаҕа кэлбит. Онно били туох эрэ эбэлэрэ Кусок кусок кырдьаҕас ытаабыт эбит оҕоҕо диэбитэ. Ону аҥаар илиилээх ытарчаҕа маны ытаттара, уонна дьэ аҥаар илиинэн күлүү оҕолор эрэ аалар этэ. Ону ол дьэ туора буолан ытарха буолан тахсыбытын дьэ сиэрэн ол туохха майаҕа ювелирнай сыахха туттаран харчы ылан ол билигин онно хаалар эбит. Ону онно атыны үлэлиир бөҕө буолар кырдьаҕас. 70 сааһын туолбутугар юбилейыгар билигин онно 11 саастаах этим, онно суруйааччылар чыыстара кэлбиттэрэ. Онон улахан юбилей оҥорбуттара, оҕонньор үөрэн-көтөн, ол кэнниттэн оттон аҕыс сыл буолан баран мин класс үөрэнэ сырыттахпына, ол кини дьиҥинэн доруобуйата ньахай үчүгэй этэ. Өлөрүгэр биир эрэ киилэ буолар. Олох муус хаҕын кырылаччы тиистээх этэ эттэ. Уонна уп-улахан кып-кыракыабай оҕону этэ. Уонна доруобай. Ону аҥаар илиилээх ити билигин эппиттэрин курдук хайдах үөһэ тахсан аккыһыйдара буолуой диэн этэр буоллахтарына мин кыра эрдэхпиттэн аҕабын аҕабын аттаран сылдьаммын аҕабын наһаа аһынар этим эттим. Олох ханна эрэ баран туора буолан тугу эрэ кыайбакка үөһэ тахсыбакка хайдах эрэ уолан соҕотоҕун хаал ханна эрэ буолар буолуо диэн наар олох переживайдаан олох наар киһитэ курдук этэ. Онтон бултуур эрэ диэбитэ алтынньы ый бу хайдах курдук туох өрүс турда даҕаны көтөр алгын анараа өттүгэр үөрүүрүү анараа өттүгэр бултуур эрэ кадровай булчут эбит Ол хаҕына хаһан эбит. Туох аттаах паапам сордооннор бу ынырык элбэх андаары көрдүүллэри киниттэн киһи эбит. Оттубайын кини били эмиэ былааннаах эбит. Онон бу холку кинилэр кинилэр собус соҕотон биир аттаах, биир ыттаах уонна чуулааннаах бытаайа туорбатыгар эттэ. Ону тугар атыгар буоллаҕына эбиэс ылар этэ. Хас эмит куулбурдугу эбиэһи. Ону туох да былыр ылбат этэ биир эн аны кып-кыра туохха баандаҕа туохтаах тустаах. Ону аҕабыттан ыйытабын, тоҕо эн туох да атылы ылбаккыный, ханна ылгыный диибин. Бэйэм ыллы, айдаарыма. Ини ини бэрди бэйэм харайыаҕым мин толкуйдуом билэбин мин диир. Ону олорон оҕолордаах дии. Оҕо ааны киэһэ аһаҕас, били халыҥын диир. Ону олорон уоттан көрдөһөргө күсүмэй ол кыра оҕо эттиэ бэйэтэ бытаайа алта аҕыс тоҕус саастаах кыыс уол иччиититтэн тутуттан да көрдөһөргө папа пожалуйста тоҕолома диэн Пожалуйста, кини билигин тоҕолоон онно ол чуулааҕы билигин атара буолуо, ону кинини тоҕоломо диэмин ол уот иччиититтэн көрдөһөбүн. Ону кини бэйэтэ миигин айылҕаҕа дьаһайдан бу айылҕа туохтарын уларыйыылары сарсыарда хайдах погода буоларын, ардах хаһан кэлээри турарын чып саратын миэхэ барытын кэпсии иһиттэрбит. Ону устуктуур этэ, ону Адьаха аҕабар наһаа үчүгэйдик уһаарылламмыт өссө мин миигин суруйарга үөрэппитэ үс класска үөрэнэ сырыттахпына. Түүн икки чааска, үс чааска, биир чааска хаһан баҕарар уһугуннары уонна туора диэки туруттары, ону кыыһырабын мин эттэ. Тоҕо эн атын дьоннор убайдарбын уһуйтарбаккыный диэн. Онон ити кини толуктарыгар ити олоҥхобун туохтар ити мин кыра эрдэҕинээҕи уруһуйдары. Ону мин дьээдэм Василий Константинович куоракка киирдэрэ, ити кинигэ таһаартара. Ондойдору чымадаан уонна мунну бааллар дииллэр. Оннук чэ миигин үчүгэй эйгэҕэ үөрэппитэ аҕам. Билигин санаатахпына, бу эһиги бары анаан кэлэн, маннык анаан кэлэн аттыбар баар кэпсээн, кэпсээҥҥит санаатахпына аҕам тыыннаах курдук. Онон барытыгар эһиэхэ махталбын тириэрдэбин уонна бу кини туга үйэтэ ууһу турарыгар бэйэм бииргэ бэлээбит бу балтыбар олох улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын уонна кэлбит дьоҥҥо барытыгар сүгүрүйэбин. Марк Николаевич Жирков аатынан Дьокуускайдааҕы колледж ыалдьыттыы олорор студеннар биһиэхэ наһаа үчүгэй ырыалар хойуттарын бэлэхтээтилэр. Туйгуна Тютрина салгыы, Дьааҥылыы Баларха ырыата. Саха Республикатын культуратын туйгуна Елена Уланиновна Соколова кылааһа. Сиэн быраатын уола СССР номер 5. Ысых открывает старейший народный певец Николай Иванович Степанов-Ноорой. Он поет Олонхо, славит советскую власть, славит доблестного сына русского народа, героя-космонавта Валерия Быковского, приехавшего к ним в гости. Ноорой совершает обряд Алгыса, благословляет высокого гостя. С огромным вниманием и интересом слушали участники празднества выступление летчика-космонавта Советского Союза Валерия Быковского. «Дорообо!» – приветствует он собравшихся. Примите большой космический привет от моих друзей-космонавтов. Мы, космонавты, всегда с большим удовольствием посещаем заводы, колхозы, ведь мы неотделимы от народа. Вы приняли меня в почетные колхозники. Признаюсь честно, у вас я работать не смогу. Но на своей работе постараюсь трудиться только отлично. После торжественной части начинается концерт творческих коллективов. Дорогого гостя усаживают вокруг тучульге и угощают богатырским напитком, кумысом. Пенистый, щедро приправленный маслом, он хорошо утоляет жажду после долгой дороги. Валерия Федоровича особо заинтересовало выступление ансамбля «Хамусисты». Летчик-космонавт как творческая вас я работать не смогу. Вы неотделимы от народа. Вы приняли меня в почетные колхозники. Признаюсь честно, у вас я работать не смогу. Но на своей работе постараюсь трудиться только отлично. После торжественной части начинается концерт творческих коллективов. Дорогого гостя усаживают вокруг тучульге и угощают богатырским напитком, кумысом. Пенистый, щедро приправленный маслом, он хорошо утоляет жажду после долгой дороги. Валерия Федоровича особо заинтересовал, славит советскую власть, славит доблестного сына русского. Оттон быйыл Мэҥэ Хаҥаласка улууска ыытар олоҥхо ыһыаҕар Ноорой ытык дойдуга 325 сылыгар ананан Догдоҥо ыытыллаары турар бэс ыйын 11-ис, 12-ис күннэрэ диэбиттэрэ. Онон улуус олоҥхотун ылларар диэммит бу нооройу Мин бүгүн манна кэлэн үөрэн-көтөн, бу мин билэр журналист дьүөгэм Ольга Степанова. Кини уруккаттан эһэтин бу олоҥхотун үөрэтэр санаалааҕа этэ. Олох ити ыраатта, биһиги кытта ипсииппит. Уонна ити баҕа санаата, кырдьык даҕаны олоҥхот киһи үйэтэ уһун буолуохтаах. Кини олоҥхото олоҥхотун билиҥҥи эдэр ыччат хайаан да билиэхтээх. Ол иһин бу олоҥхо ноорой олоҥхотун туһунан бүгүн кэпсэтии, үөрэтии буола турарыттан олус диэн үөрдүм, астынным. Бу күннэсин уонна кыыспытыгар аатын бэртэрдибит чеховары Евдокияҕа барҕа махтал. Оттон билигин киһи дьоро күнэммитин түмүктүөхпүт диэн өссө биир Zoom нөҥүө миэхэ кыттыһыы баар буолуоҕа. Мэҥэ Хаҥалас Олоҥхо дьиэтин Гаврил Колесов аатынан Олоҥхо дьиэтин директора Евдокия Николаевна Иванова Zoom-нан тахсыаҕа. Ол кэнниттэн бу түһүлгэҕэ оһуохай тэрийиэхпит. Онон дьэ кэтэһэн олор. Евдокия Николаевна Евдокия Николаевна? Евдокия Николаевна? Холбоммут да? Сибээс көрүлэр. Кэллэ да. Ой, Евдокия Николаевна, үтүө күнүнэн. Звук бары? Евдокия Николаевна, звукку холбары, микрофоммун. Үтүө күнүнэн, күндү дьоммут. Бу Нориго аналлаах литературнай музей түһүлгэтэ түмүктэлэри тиийэн кэллэ. Онон кылгастык бука баһаалыста бу улууска ыытыллар тэрээһиннэр тустарынан манна түмсүбүт дьоммутугар-сэргэбитигэр иһитиннэриини күтэбит. Күндү дьоммутун бүгүн оттон бу улуу олоҥхоһуппут, СССР суруйааччыларын союһун чилиэнэ Николай Иванович Степанов-Ноорой 125 сылын сылынан оттон бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна оттон төрөөбүт дойдутугар, Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бу Николай Иванович Степанов-Ноорой 125 сааһыгар сылыгар аналлаах тэрээһиннэр. сыллааҕы былааҥҥа киирэннэр ыытылларга бэлэм тураллар. Ол курдук оттон биһиги бу ыам ыйын 27 күнүгэр Манньыаттаахха бу өрүс биэрэгэр сыл аайы ыытыллар Илин эҥэр улуустар Күн үҥкүүтэ Оһуохай диэн фестиваль ытаары олоробут. Манна сүүстэн тахха киһи кыттарын биллэрэн олорор. Ону таһынан бу бүгүн бу Олоҥхо дьиэтин YouTube каналыгар Николай Иванович Степанов-Ноорой туһунан биһиги документальнай передача бэлэмнээтибит, онтуйбутун ыытыахпыт. Уонна бүгүн бу төрөөбүт дойдутугар Догдоҥоҕо Нооройго аналлаах эмиэ үөрүүлээх тэрээһин ыытылынна. Онно бу Олоҥхо дьиэтиттэн үлэһиттэр бараннар кыттыыны ыллылар диэн. Ону таһынан бу бэс ыйын 11-12 күннэригэр Догдоҥоҕо Дабай алааһыгар бу Ноорой 125 сылыгар аналлаах улуустааҕы онус Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыаҕа. Онон бу күн аайы бу ыһыахпыт тэрээһинигэр оттон улууспут салалтата биһигини мунньан бу сүбэ мунньахтар ыытылла тураллар. Бу күн бэҕэһээ биһиги улууска оттон бу сүбэ мунньах ыытылынна. Онон үлэ саҕаланна диэн бэлэмнэнии үлэтэ оттон бу улуус салалтатын хонтуруолугар ылыллан саҕаланна диэн. Онон бу ыһыахпытыгар биһиэхэ быйыл туох олоҥхо күрэҕэ ыытыллыаҕа. Бу Николай Иванович Ноорой олоҥхото күн оҕо ньургун олоҥхотун биһиги туруораарыбыт, отто бэлэмнэнэ сылдьабыт. Аһаҕас халлаан анныгар олоҥхо туруоруутугар оттон биһиги эмиэ уопуттаахпыт. Ол курдук оттон Николай Иванович 2021 сылтан биһиги улууспутугар аан бастакынан бу олоҥхону туруоруутун хаҕалаабыт эбит. Онон бу кинини ол кини курдук оттон бу биһиги эмиэ биир дойдулаахтарыттан олоҥхону эмиэ туруорарга холоммуппут ыраатта диэн. Уонна оттон бу быйыл олоҥхо ыһыаҕар Бөкөҕө туох олоҥхо күрэҕэ ыытыллыа олоҥхо күрэхтэрэ ыытыллыахтара улахан дьоҥҥо, ыччакка уонна оҕолорго диэн. Онтон улахан дьоҥҥо бирииспит 5000 суумалаах гран-прига, ыччаттарга 30 тыһыынчалаах гран-прини биэриэхтээхпит, оҕолорго 10 тыһыынчалаах гран-при уонна анал ааттар эмиэ хаччынан оттон бу бириистэрбитин биһиги бэлэмнэ былааннааммыт бэлэмнээн олоробут. Ону таһынан фольклор күрэхтэригэр ыытыллыахтара, фольклор күрэхтэрэ ыытыллыахтара, саха таҥаһыгар ыытыллыаҕа, дьэ уонна оттон бу Манчаары сиэннэрэ диэн спортивнай күрэхтэри эмиэ бу биир дойдулаахтара догдоҥолор бээлэрэ ыытыахтара диэн. Уонна оттон мин бүгүн бу махтаныахпын баҕарабын. Биһиги бу улууспутун кытта өрүү бииргэ үлэлиир, биһиги учуонайбыт бу Баһылай Баһылаевич Илларионовка бу ааспыт сылтан быһа көрдөһөммүт уоннаттан бу архивтан били ноорой харалла сытар бу олоҥхолорун үлэлэрин ыларга бу туох научнай чинчийэр институт архивыгар биһиги үлэлииллэригэр диэн оцифрованиетыгар хаччытын улууспут төлөөбүтэ. Онон улахан кинигэ таххаары бэлэмнэнэ сылдьар. Оннуттан бу Баһылай Баһылайбыс уонна бу сиэнэ Ольга Николаевна онно эмиэ кыттыһан үлэлии сылдьалларыттан биһи олус диэн үөрэбит уонна махтанабыт. Ононтон бу үбүлүөйдээх ылыгар нооройбутугар дьоһун кинигэ таххыаҕа диэммит олох эрэнэбит. Онтон уонна оттон бу үбүгэр хаччытыгар эмиэ оттон хайда эрэ оттон үбүн хаччытын булан хайаан даҕаны быйыл таһааттарыахтаахпыт диэн. Ону оннуттан бу сыл устата биһиги өссө бу форум ыытыахтаахпыт. Быйыл икки юбилейдаах бу олоҥхо олоҥхоһуппут бутун Николай Иванович 125 сыла уонна Гаврил Колесов 90 сыла онно аналлаах эмиэ форум аны күһүн ыытыахпыт. Уонна оттон бэйэбит республиканскай форум буолуоҕа. Ол оннуттан биһиги эмиэ бу олоҥхо декадатыгар киллэрэммит итини эмиэ ыытыахпыт диэн сөп. Оннуттан биһиги бу олоҥхобут дьиэтигэр Ноорой Сиэнэ диэн Ася Степанова бу үлэлиир. Оннуттан бу 2013 сылтан олоҥхо дьиэтэ аһыллыаҕыттан үлэлии олорор. олорор уонна үлэлиир уонна оттон сүрдээҕин бу сайынна диэн оннуттан бу кини эһэттэн ылбыт эһэтиттэн ылбыт туоҕа диэххэ талаана диэххэ бэриллибит талаана оттон бу сайдан иһэриттэн онтон биһи олус диэн үөрэбит оннуттан киэн тутта бу олоҥхо дьиэтигэр ноорой сиэнэ үлэлиир диэммит өрүү биһи кэпсиибит диэн онуттан бу Ноорой буоллаҕына олус дэгиттэр талааннаах киһи. Биир киһиэхэ бу курдук элбэх бу дэгиттэр талаан бэриллибититтэн олус диэн биһиги сөҕөбүт сөҕөбүт. Бу кини олоҥхоһут, ырыаһыт, алгысчыт, ити олоҥхону туруорааччы, суруйааччы, өссө тимир мас ууһа диэн сөп. Бу хайдах даҕаны оттон уонна буоллаҕына олус күүстээх бу үлэһит Стаханович үлэһит ханнык баар үлэни ылбытын кини олох просто улахан туран үлэлиир туруу үлэһит диэн кэпсииллэр. Онон бу ити Ноорой кытта билсибит, кинини көрбүт, кини ырыатын тойугун истибит дьоннортон бу биһи улууспутугар Захаров Аркадий Михайлович баар. Онуттан бу Баһылай Баһыластаах этэллэр дьэ бу кини Ноорой Нооройду ырыаны тойугу барытын илдьэ сылдьар диэн. Ононтон бу биһиги улууспутугар бу кини Ноорой сиэнэ Ася уонна бу Аркадий Михайлович бу Ноорой тойугу ырыаны тойугу олоҥхону илдьэ сылдьалларыттан оттон бу биһи кини бу толоруута сүтэн хаалбакка, симэлийэн хаалбакка салҕанан бара турар буоллаҕа дии. Онон онтон өссө ордук үөрэбит. Оннуттан инники өттүтүгэр бу сүрдээх улахан үлэ күүтэр биһиэхэ бу үлэбитин оттон син биир хайдах даҕаны хайаабаккабыт эрэ бу үлэлиибит буоллаа дии. Оннуттан тоҕус олоҥхолоох диэн суруллар бу туохха историяҕа. Ону туран буоллаҕына сүрдээх элбэх оттон материал материал эбит диэн кэпсиир бу ким Баһылай Баһылайбыс этэр. Онуттан төһө материал итиннэ киирбититтэн тон биһи өссө билигин онно ити кинигэ материала барыта хомуллан бүттэҕинэ сүрдээх үчүгэй отто кинигэ таххыаҕа диэммит онтон олох кэтэһэ сылдьабыт диэн. Чэ уонна барыгытыгар махтанабын, олус үчүгэйдик оттон бу бүгүн тэрийэҥҥит оҕолоро, сиэннэрэ тэрийэҥҥит оттон бу эһэҕит аатын ааттата тураргытыгар махтанабыт. Уонна оттон биһи бэйэбит төрдүттэн, олус өттүттэн оттон хаһан баҕар оттон бу олоҥхо дьиэтэ үлэлиирин тухары оттон бу олоҥхоһуттарбыт өрүү наар өрө тутулла уонна чиэстини бочуоттана туруохтара. Татьяна Николаевна махтал. Ситиһиилээх үлэҕитигэр уонна быйылгы тэрээһиннэргит хайаан даҕаны дьону-сэргэни түмэн сүрдээх үчүгэйдик ааҕалларыгар баҕарабыт. Илбиҥҥэ Мэҥэ Хаҥаластааҕы Дойду Колесов аатынан олоҥхо дьиэтин дириэктэрэ Евдокия Николаевна Иванова Уонна биһиги баймактар ааттарыттан бүгүн барҕа махталбытын тиэрдэбит. Бастатан туран бу литературнай музей үлэһиттэригэр, чуолаан Ньургуяна Викторовна Халгаеваҕа, биһигини кытта манна туох баар бу музыкатыгар, хаартыскатыгар билиэ барытын матырыйаалы хомуйууга, сааһылааһыҥҥа, биһигини кытта бу экспозицияны оҥорооһуҥҥа үлэлээбитигэр, колледжтары бу үчүгэйкээн студент талааннаах оҕолору биһиэхэ ыҥыртаан манна ыалдьыттатан ылбытыгар, Студеннарбытыгар махтанабыт. Марк Николаевич Жирков олоҥхоһуттары кытта элбэхтик үлэлээбитэ уонна кинити опера диэн балет туруорарыгар итиннэ барытыгар кини олоҥхоһуттар уонна норуот ырыаһыттарын айымньыларыгар олоҕурбута. Онно олоҥхоһуттарын аанньанан кини истэр этэ, бу хайдах толорулларын, ханнык персонаж хайдах ылыырын-туойарын. Онон эһиги эмиэ бу культураны таһаарар олоҥхоттон силис тардыбыт эмиэ аҕалаах тойонноох диэбит курдук ааттаах суоллаах улахан туохха үөрэнэрбититтэн, кытаҕа үөрэнэрбитинэн киэн туттуохтаахпыт. Миэхэ баҕарабыт билситиилэри уонна бу Ноорой аймахтарын аатыттан бэйэбит алгыспытын аныыбыт, эһиги эмиэ айымньылаах үлэлээх, үтүө ааттаах суоллаах дьон буолан үүнэргитигэр уонна культураны эйгэтин олохтуу тураргытыгар, тэнитэ тарҕата тураргытыгар баҕарабыт. Ону тэҥинэн бу дьэ бу этно бөлөххө эмиэ Любовь Афанасьевна Каратаеваҕа илдьэ кэлбит күнүгэр Евдокияҕа эмиэ махтанан тураммыт, эйиэхэ айымньылаах үлэни, бука барытын ситиһиини баҕарабыт. Ыалдьыттарга ырыалкаларыгар махтанабыт. Оттон билигин Ньурган Викторовна кылгастык. Түмүктүүр тыл этиэҕиҥ, ол кэнниттэн оһуокайы таһаарыаҕа Ноорой.